Bože, milosti budi meni grešan, pomiluj me. Bože, milosti budi meni grešan, pomiluj me. Bože, milosti budi meni grešan, pomiluj me. Blagosloven Bog naš, svakda sada i sve vjekove vjekova. Amin. Car nebesni, utješitelj duše istini, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, lice dobara i davaš života, dođi useli se u nas i očnici nas od svake nečistote i spasi blage duše naše. Sveti Bože, sveti, krepki, sveti, besmeti, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti, krepki, sveti, besmeti, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti, krepki, sveti, besmeti, pomiluj nas. Presvjata Trojice, pomozi nas, Gospode, očisti grijehe naše, Vladiko, prosti bezakonja naša, sveti posjeti cijeli nemoći našega imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek i vjekove. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što je na nebu. Hljeb naš nasušni daj nam, da nas se oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim i navedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Bogorodice Djevo, raduj se blagodatna Marijo, Gospod s Tobою, blagoslovena ti među ženami, blagosloven pločeva Tvojego, jako rodila jesi spasitelja duš naših. Tebi od svih pokoljenja izabranoj Majci Božoj i Carici, koja brzo pomažeš molitve smijeni, slušaš i potoke isceljenja, sa ikone svoje svete nam vjerne izlivaš, zakonom pojavnim uznosimo, ti pak sve milosrdna zastupnice, prikloni se milost oka naših pohvalama i od svih nedaća oslobodi nas koji ti kličemo. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jer moljenja naša koja su za naše dobro ispunjavaš. Angeli te sa strahopoštovanjem služe, sve sile nebeske, neučutno te veličaju, Bogorodice Djevo, jer si cara angelskoga Hrista Boga rodila, mi, pak grešni, usuđuj se da ih podržavamo, mada te dostojno hvaliti ne umijemo, ponizno ti ovako kličemo. Raduj se, stanište vječnoga Boga, raduj se neprestano divljenje angela, raduj se sveta trpezo koja nas slepom života hraniš, raduj se maslino blagoga ploda, koja srca našim jelenjem milosti pomazuješ, raduj se nepresušna reko čuda, raduj se uvrijeđeni zaštitnice, raduj se žalostni utješiteljko, raduj se nevoljni pomoćnice, raduj se bolesni isceliteljko, raduj se ukrepiteljko slabi, raduj se zarobljeni osloboditeljko, raduj se sve blaga brzo pomoćnice, jer moljenja naša koja su za naše dobro ispunjavaš. Vidjevši Vladičice Tvoje neiscrpno milosrđe i mnogo čuda koja pokaza i koja uvijek pokazuješ kroz svete ikone Tvoje, jer si njima ko zvijezdama svetošću božanstvom ozareni, čita se hrišćanski ukrasila, mi te veličamo jer si rod ljudski svojom dobrom voljom uzveličala i sa ljubavlju se klanjamo
izobraženju Tvoga svetoga lika, pričući Sinu Tvome Hristu Bogu, aliluja. Nebeski pokazaši Bogorodice, blagovolila si da u zemaljskom naselju svome Svetoj gori Atonskoj mnogim čudima proslaveš ikonu Tvoju, koju si sama glasom božanstvenim, koji iz nje potekao brzo pomoćnicom nazvala, tako da su svi, znajući za takvu naklonost Tvoju prema njoj u pjesmama klicali. Raduj se u Hristu svih nas, milosrdna Mati, raduj se Duha Svetoga, obitavalište, raduj se projavljivanje ljubavi Božje prema čovjeku, raduj se ljudskoga roda, uzdisanje, raduj se sveta Palatovoga Logosa, raduj se veća svetinja na svetinjama, raduj se jer si božanstveno Agnica rodila, raduj se jedna i od tebe glas života izrastao, raduj se sve zlatni sasude hranjene tulešne, raduj se hranitelja vaseljenju, raduj se jer se tvojim okriljem nadamo spasenju, raduj se jer se uzdamo da molitvama tvojim nasljeđe nebesko dobijemo. Raduj se sve blaga brzo pomoćnice, jer moljenja naša koja su za naše dobro ispunjaš. Silom Božjom djelujući trpezara dohijarske obitelji Mila koji ne pokaza poštovanje, pred tvojom svetom ikonom kazala si slepilom i slabošću tjelesnom Bogorodice Djevu, kako se drugi ne bi usudili da te žalostne kroz prečistu ikonu Tvoju, koju si kao zalog naklonosti svoje čitavoj Atonskoj gori milostivo darovala, da bi svi stanovnici njeni glasovima uskliknuli od Tebe, rođenom Bogu Logosu, aliluja. Imajući veliku ljubav prema ljudima, iskupljenim krvlju Sina Tvoga i Boga, sve blaga Vladičice, pokajanje trpezara mila milostiva si primila isceljenje od sljepila i slabosti mu darovala, da bi ti nepresno služio i neučutne molitve prinosio pred isceliteljskom ikonom Tvojom, ovako ti kličući. Raduj se, sveti izdaniče jaki Marijane, raduj se jer si rodila onoga koji je glavu drevne zmije zdazio, raduj se, preblagoslovena među ženama, raduj se jer si neporočnoga spasitelja duša naši rodila, raduj se jer si desenosti rađene čudesno spojila, raduj se jer si u jednome i u drugome neporočno ostala, raduj se veliko čudo čitave vaseljenje, raduj se grešnika pokajanje, raduj se jer pokajnike u vrlini utvrđuješ, raduj se jer bez zlopamćenja kažnjavaš, raduj se milosrdna urazumiteljko, raduj se sve blaga brzo pomoćnice, jer moljenja naša koja su za naše dobro ispunjavaš. Oni koji od bure žiteljske pobegoše i u tiho pristanište na goru Atonsku, pritokaše dobijaju ovdje blagodatnu utjehu i pomoć, božanstveno svete ikone Tvoje Bogorodice, sa koje lučama čuda zračiš i potoke milosti neiskudno izlivaš, zato svi koji žele kao pustinjama tona požanju spasenje, veličajući majčisko Tvoje sažaljenje, zahvalno pjevaju Bogu, aliluja. Čuši glas Tvoj po svete ikone Tvoje Vladičice, trpezar mil, razumene da ćeš brzo pomoćnica biti svima koji sa vjerom i ljubavlju pristupaju čudotvornoj ikoni Tvojoj i primiš od nje urazumljenje u neznanju svome i prosvetljenje svojih osvijetljenih oči od srca ti iskreno uskliknu. Raduj se jer privremenim kaznama nerazumne umudruješ, raduj se jer pokajanje grešnika milostivo prihvataš, raduj se jer na put pokajanja zabludele upravljaš, raduj se rane grehovne milosrdno iscjeljuješ, raduj se jer u neradu okreze sa puno ljubavi opominješ, raduj se jer nedaćama zbog tjelesnih stradanja od vječnih muka
uzburka izbavljaš. Raduj se jer uzburkano strasti umiruješ. Raduj se jer ruku pomoći svoje posrnulima pružaš. Raduj se nado beznadežnih, raduj se utjeho ožalošćenih, raduj se odečonanjima, raduj se na sirote motriš. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jedna moljenja koja su za naše dobro ispunjaš. Kada bogoglase riječi tvoje razabraše inoci dok jasni tebi, božanstvenoj brzo pomoćnici kod trepezari hrama sazidene u kome se nalazi čudotvorna ikona tvoja, prečista Djevo, a si vjerni teše se znamenje tvoje milosti. Nemoj te milosti lištiti, ni nas koji ti sa dužnim poštovanjem pjevamo i kličemo čudotvorcu Bogu, aleluja. Vidjevši potoke čudesa koji se zbivaju svete tvoje ikone brzo pomoćnice, svi monasi gore atomske pritokoše da joj se poklone, a ti si Majko Božja, kome god je bilo potrebno darove milosti svoje izobilno darovala, o svoje čudotvorne ikone postičući nas za ti blagodarno kličemo. Raduj se, Mati milosrđa i milosti, raduj se, produhovljeni presule sve držitelja, raduj se tijelo dala Sinu Božjem, raduj se kovčeže vesemenog začeća, raduj se jesi besplodno ova plotila, raduj se jesi Boga sa čovjekom sjedinjava, raduj se prepodobni najželjeni, sa zrcanje, raduj se božanstveno radovanje isposnika, raduj se tiho veselje pustinog žitelja, raduj se si pukave demonske pobjedila, raduj se si neprijatelje, spasenje ljudskoga postidjela. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jedna moljenja koja su za naše dobro ispunjaš. Propovjeda Bora atomska u milosti i čudima tvojim, preblagoslovena Mati Gospoda našega i blistavo se ukrašava mnogim čudotvornim ikonama tvojim, među kojima je ikona tvoja koju si sama brzo pomoćnicom nazvala, kao pun mjesec lučama čuda neugasivo blisna, ozarujući duše nas se svetošću Božje blagodati i postičući nas da pohvalno kličemo trojičinom Bogu koji te proslavi, aleluja. U prečistoj ikoni svojoj zablistala si Bogorodice Marija, svjetlošću spasenja svima onima koji lutaju po mraku grijehova i strasti, i nazvala se brzo pomoćnicom onima koji se pred njom iskreno sa vjerom i pobožnošću mole, dajući brzu pomoć onima koji ti ovako kliču. Raduj se munjo koja dušo obasjavaš, raduj se grome koga se sablaznitelji plaše, raduj se mirno utočište premoreni uzburkašću mora žiteljskoga, raduj se tiho pristanište talasima strasti, preplavljeni, raduj se cijelom mudrosti učiteljice mladima, raduj se zaštitom i ogradom desvenosti, raduj se kamenjeno srca umešavaš, raduj se hladnoću duševnu blagodatno zagrijavaš, raduj se na stazu spasenja vjerne upućuješ, raduj se puteva pogibljeni oni koji ti pritiču udaljuješ, raduj se posrednice naša ko Sina Tvoga i Boga, raduj se jer ga stalno moliš da pomiluje nas grešne. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jedna moljenja koja su za naše dobro ispunjavaš. Želeći da svima pokažeš ljubav svoju veliku prema rodu hrišćanskome, ti si preblaga Bogorodice, kao izabrano mjesto svoje goru atomsku odabrala i u njoj obitelji monaške umnožila, kako bi svi napadnuti mirjanskom ispravnošću ovdje mogli steći mirno i sigurno pristanište ka spasenju i u svoju pomoć
udostojiti se nasilja nebeskoga, da sa svetim presvetoj trojici pjevaju Aleluja. Novo znamenje milosrđa svoga pokazala si, Vladičice, čudesnim proslavljanjem, svete ikone Tvoje brzo pomoćice, ne samo monasima Gore Atonske, već i svim pravoslavnim hrišćanima, među kojima se poštuje izobraženje ove ikone Tvoje, da bi Ti svi klicali: raduj se, Mati Boga našega, raduj se u rađanju i porođenju Djevo, raduj se jer Te veličavaju sva pokolenja, raduj se jer Te sini učini veličinu, raduj se, pogleda Gospod na smirenje Tvoje, raduj se, car nad carevima, požele dobrotu Tvoju, raduj se, blagoslovena kćeri Oca nebeskog, raduj se, bezbrašna roditeljko previšnoga Sina, raduj se, neporočno pristanište Duha Svetoga, raduj se, poverenice boženstvene blagodati, raduj se, višnjega sveta ukrase, raduj se, zemaljskoga sveta pomoćnice, raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jer nam moljenja koja su za naše dobro ispunjaš. Stranci smo i pridošlice na zemlji po riječi apostolskoj, nema ovdje grada u koji ćemo se skloniti i kome ćemo, ako ne Tebi sve blaga, priteći u žalostima strastovanja našega. Ne odbaci nas, Majko Božja, ne reci nam, ne poznaje vas, grijehova vaših radi, već pomiluj nas, sirote, i bespomoćni primi nas u vječno okrilje. Pokroviteljsko naše da u slavi, nebeskoj radosnom Hristu caru slave, kličemo Aleluja. Svima je vjernima utjeha da gledaju u svetu ikonu Tvoju, Vladičice, na njoj vidimo da na ruci svoje držiš prevješnoga mladenca Gospoda, našega Isusa Hrista, i njemu se dostojno klanjamo kao Tvorcu i Bogu našem. A Tebi, vajstinoj Bogorodici, sa umilenjem govorimo: raduj se, prisno Djevo, arhangelskom blagovešću obradovana, raduj se, nebesnom nenebesnaja, raduj se, Mati svjetla duhovnoga, koja sve duše obasjavaš, raduj se, produhovljeni prestole Tvorca neba i zemlje, raduj se, krotka Golubice, raduj se, neporočna Agnice, raduj se, čašo iz koje radost ističe, raduj se, neiscrpni sasude vode žive, raduj se, miropolodnice, miomirisa Hristovog, raduj se, jer se njome zlo smrtije strasti naših protjeruje, raduj se, njome poznasmo Sina Božje, raduj se, jer se njome poučismo da se presvetoj Trojici klanjamo. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jer nam moljenja koja su za naše dobro ispunjavaš. Sva pokolenja dužna su Ti da Te veličaju, blagoslov Bogorodice Marija, si od istoka pa do zapada, da hvale ime Tvoje monasi, da Te zaštitnicom svojim nazivaju, i to najviši oni koji se na Tobom izabranoj Gori Atonskoj podizavaju, jer nju si naročitim naklonošću svojim osjenima, mnoga čudesa na njoj satvorivši i preobilnu milost svoju žiteljima njenim pokazaši, da bi zbog Tebe zakonom pjevali Bogu Aleluja. Lažna mudrost drevnih mudraca ne pomaže poznati tajnu Tvoga prisnodejstva Bogorodice, niti može objasniti silu Tvoju čudotvornu, koja z ikone Tvoje ističe za isceljenje bolesti i na svaku tjelesnu i duševnu korist ljudima. Mi se pravovjerno i bez svake sumnje poklanjamo ikoni Tvojoj svetoj i ovako Ti kličemo. Raduj se, nevjerni o Tebi sa sumnjom slušaju, raduj se, pouzdana pohvalom vjeri, raduj se, jesi iz utrobe čiste Krista neporočno rodila, raduj se u rađenju svome, zaključanu utrobu desno se nisi povrijedila,
raduj se, preblagoslovena Mati Djevo, raduj se, sve proslavljena Bogorodice, raduj se, Djevo, pohvalo, raduj se neprestano radovanje Majki, raduj se jedina, neporočna i blaga među ženama, raduj se si obećanog utješitelja, glave zmijine rodila, raduj se, jer od drevne obuje pale praroditelje izbavljaš, raduj se si rađanja svojim za ljude, zaključani Edem otvorila. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jedna moljenja koja su za naše dobro ispunjaš. Pripremiši spasenje hrišćanima, blago izvolila si Bogorodice, da zemaljsko naselje svoje goru Atonsku, za naselja monasima, odrediš i u viđenju si rekla prvome pustinožitelju Atonskom, prepodobnom Petru, da ova gora uvijek bude obitavalište monasima, utješivši ga blagim obećanjem da ćeš biti pomoćnica i zaštitnicima svima koji se na njoj bogugodno podizavaju, darovima je potrebnim sadbevajući od svih nevolja spasavajući, da neprestano poju Bogu, aleluja. Stena si zaštite Djevom monasima pravoslavnim i svim podvižnicama desanosti i čistote, zato si naselje svoje, zemaljsko, goru Atonsku nedostupnom ženama učinila, da bi bez grehovne sablazni monašćenju obitavali u tebi jedinu po Bogu nadu spasenju uznoseći i ovako ti kličući. Raduj se neumjeli cvete desetnosti, raduj se poljske ljiljane čistote, raduj se svjetosna senice nebeska koja podvižnike čistote zapiljuješ, raduj se sviće Božje nemudrosti jer ljubitelja celomudrosti urazumiješ, raduj se simonasima koji se redosno podizavaju, zastupnica spasenja, raduj se ogrado i pokrove pustinožiteljima gore Atonske, raduj se jer u srca Bogoljubiva blagodatnu radost izlivaš, raduj se jer dušama ožalošćenim duhovnom utjehu daruješ, raduj se odgajateljko djeva i siročadi bez majke, raduj se jer se ljubavlju ženika besmrtnoga veselno naslađuješ, raduj se u teškoj borbi sa napadima ploskih strasti snaga pomoćnice, raduj se uvijek budna čuvarko monaške obitelji. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, jedna moljenja koja su za naše dobro ispunjavaš. Ne prezriči sa pojanje naše smireno, koje ti od punoće ljubavi i usrednosti prinosimo, i ne odvrati se od nas mnogim grijesima uprljani, već nam pomozi sve blaga, da se pokajanjem očistimo od grehovne nečistote i uzrastimo u čistom i bogougodnom žitju, imajući tebe kao podvignu položnicu i pomoćnicu, da bismo mogli dostojno i pravedno pricati Bogu. Aleluja! Svijetlim lučama čuda ikona tvoja sveta neprestano blista Bogorodice Djevo, i čita svijet blagodatno zaruje, odgoneći svako djelovanje đevolsko silom Božjom, koja iz nje ističe, zato se mi, grešni, radujemo imajući takav zalog tvoje naklonosti prema nama tebi, brzo pomoćnici moljenja naših blagodarno kličemo. Raduj se jutarnja zvijezdo sunca nezalazno, raduj se zoro dana koji nema večeri, raduj se jer si nam jutrom spasenje zapisala, raduj se jer si besmrtnoga ženika ljudskih duša rodila, raduj se jer naše bogougodne želje ispunjavaš, raduj se jer nam u patnjama i nevoljama brzo u pomoć pristižeš, raduj se raju duhovni svakom duhovnom utjehom preispunjeni, raduj se iz preokrilja svoga i na nas kakve utjehe izlivaš, raduj se jer vremenu naših strasti raslađuješ, raduj se jer onima koji blagodatno bez strašće traže, njega usredno daruješ,
Raduj se jer u istinu voliš sve, koji u čistoti celomudrosti žive. Raduj se jer u snovima i vizijama izabranike Božije posjećuješ. Raduj se, sve blaga brzo pomoćnice, je namoljenja koja su za naše dobro ispunjaš. Blagodat Božja u svetoj ikoni Tvojoj, koju si nas sama, Bogomati, Vladičice, brzo pomoćnicom nazvala, privlači k sebi sve ožaloštene i natovarene, i oni utješni odlaze sa ovoga izvora milosti i milosrđa Tvoga, u žalostima utjehu i iskupljenjima, zaštitu u bolestima isceljenje, izobilno dobijajući od čudotvorne ikone Tvoje, sve blaga zahvalno kliču darovatelju dobara Bogu, aleluja. Pojući o čudima Tvojim, Vladičice, i milosti velikoj prema rodu hrišćanskome, znamo da to nedovoljno da proslavite večastom od kerovima i neoporedivo slavnju o serafima, ali nadajući se neizrecivom milosrđu Tvome sve blaga smirenoga duha Ti ove pjesme prinosimo. Raduj se mirno pristanište podvižnicima pobožnosti, raduj se slatka sledbenice bezmolnika, raduj se moševnika u gorama i pustinjama, blagodana utjehom, raduj se tajno u svijetu, sluge Bože tajstveno urazumiješ, raduj se grešnika koji se kaju s Bogom pomirenju, raduj se vrhovna upravitelju volje atomske, raduj se si pustino ljubivoga Petra posjeto svojim ovdje ozarila, raduj se jesi bogomudroga Atanasija ovdje oblagodatila, raduj se jesi mnoge prepodobne sa Atosa slavom nebeskom proslavila, raduj se jesi stanovnicima gore ove naročito ljubav pokazuješ, raduj se jer bez plate i tijela naša iscijeljuješ, raduj se puteno voditeljko duša naših u višnje carstvo, raduj se sve blaga brzo pomoćnice, jer namoljenja Tvoja su za naše dobro ispunjavaš. O sveopavena Mati brzo pomoćnice, po svojoj svetoj ikoni nazvana Bogorodice Marija, milostov primi ovo naše malo, jer Ti ga usredno prinosimo sa verom i ljubavlju, i umoli Trojicu, koje se stalno klanjamo, da nas izbavi od ognja paklenoga, tame neprozirne i vječnoga mučenja, da bismo prestanjem Tvojim nasjedili carstvo nebesko i udostojili se da sa svetima pjevamo Bogu, aleluja. O sveopavena Mati brzo pomoćnice, po svojoj svetoj ikoni nazvana Bogorodice Mariju, milostov primi ovo malo moljenje naše, jer Ti ga usredno prinosimo sa verom i ljubavlju, moli Trojici, koje se stalno klanjamo, da nas izbavi od ognja paklenoga, tame neprozirne i vječnoga mučenja, da bismo prestanjem Tvojim nasjedili carstvo nebesko i udostojili se da sa svetima pjevamo Bogu, aleluja. O sveopevana Mati brzo pomoćnice, po svojoj svetoj ikoni nazvana Bogorodice Marija, milostov primi ovo malo moljenje naše, jer Ti ga usredno prinosimo sa vjerom i ljubavlju, i umolit Trojicu koji se stalno klanjamo, da nas izbavi od ognja paklenoga, tami neprozirne i vječnoga mučenja, da bismo prestanjem Tvojim nasjedili carstvo nebesko i udostojili se da sa svetima pjevamo Bogu, aleluja. Angeli Te sa strahopoštovanjem služa sve sile nebeske, neučutno Te veličaju Bogorodice Djevo, jer si cara angelskoga Krista Boga rodila, mi pa grešni, usuđujući se da ih podržavamo, mada Te dostojne hvaliti ne umijemo, ponizno Ti ovako kličemo. Raduj se stanište vječnoga Boga, raduj se neprestano divljenja angela, raduj se sveta trpezo koja nas hljebom života hraniš, raduj se maslino blagoga ploda koja srca naša jelej milosti pomazuješ, raduj se nepresušna rijeko čuda, raduj se uvrijeđeni zaštitnice, raduj se žalostno utješiteljko, raduj se